Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Mana sambungnya? Dan apabila melihat akan sesuatu yang datang di dalam khalwat. Dan apabila melihat akan sesuatu yang datang di dalam khalwatnya itu, maka jangan dihiraukan akan dia. Dan hanya saja semata-mata ingat akan Allah Ta'ala jua, seperti firman Allah Ta'ala, "Qulillaha summa zarhum fi khawdihim yal'abuna." Artinya, kata olehmu, ya Muhammad, semata-mata ingat akan Allah. Kemudian tinggalkan akan mereka yang lain daripada Allah Ta'ala itu di dalam pekerjaan mereka itu, padahal mereka itu bermain-main. Titik. Maksudnya, yang lewat membahas masalah khalwat. Khalwat adalah kita bersunyi-sunyi dengan Allah di tempat, mau di dalam rumah, mau di dalam hutan, ataupun di dalam guha. Nang kita olah contoh nyaman adalah berkhalwat sendirian di dalam kamar khusus. Ini biasanya dilakukan bagi seorang salik atau orang yang berjalan menuju ridhonya Allah, orang yang berjalan menuju ma'rifatullah al-haqiqiyah di bawah bimbingan guru yang mursyid. Lalu inya khalwat. Kita hanya sekedar mengetahui khalwatlah seseorang. Apa yang dibaca, apa yang dilakukan di dalam khalwat tersebut tidak lain melakukan amaliyah-amaliyah ibadah yang sudah dianjurkan oleh gurunya. Umpama, kalau amaliyah yang bebas, bebas hambatan, nang paling nyaman adalah membaca sholawat. Membaca sholawat boleh haja tanpa bimbingan guru yang mursyid. Tapi kalau kita membaca zikir dan yang lain-lainnya, di dalam pelaksanaan khalwat itu membutuhkan bimbingan seorang guru yang mursyid, agar apa? Bisa dia selamat daripada hal-hal yang tidak diinginkan di dalam khalwatnya, karena ada kena yang ditemui di dalam khalwat. Tetapi apabila orang memakai sholawat, maka sholawat itu sudah menempati sebagai guru mursyid. Boleh kita tanpa guru mursyid, walaupun yang lebih bagus pakai guru mursyid. Karena kita belum dapat guru mursyid, lalu kita hendak mengamalkan sholawat. Umpamanya, pian sudah punya keinginan, karena memandang sudah keadaan, Rezeki sudah alhamdulillah cukup aja. Cukup aja sudah rezeki. Rezeki nang mana? Pokoknya cukup aja sudah. Gaji pensiunan ada, kemudian gaji hasil pohon para gatah ada. Sudah alhamdulillah cukup aja tuh, kada dipikirkan. Atau kadada beisi pensiunan, kadada beisi penghasilan, tapi ada anak nang membantu secara pasti. Akhirnya apa? Kita kada mikirakan lagi. Lalu terpikirlah di dalam hati, amun kaya itu caranya, lebih baik aku membersihkan diri melalui sholawat yang dikhalwatkan. Coba ai pian masuk dalam kamar, maulah kamar, atau memang di rumah saurangan aja. Dah, bersihi kamar, jangan najis, usahakan kamarnya itu harum, bersih. Dah, bila inya malam sengaja, umpama malam mengkhususakan waktu khalwat lah dengan target sholawat sekali masuk itu membaca 5000. Kan baasi lah. Baasi lah kalau 5000 itu, kalau inya 1000 sholawat setengah jam, berarti 2 jam setengah. Kitulah, 2 jam setengah. Kalau 2 jam setengah, pian bangun jam 2, berarti jam 3, jam 4, setengah 5 tuntung. Yalah, malawasnya jar. Nah, makanya ini orang bakhalwat, lain orang nang baamaliyah biasa, lain. Dah, aja umpamanya nang zikir tadi kah, nang sholawat tadi kah, sudah ai mulailah baca sholawat. Napa sholawatnya? Barang aja. Kalau nya handak nang paling handap, sallallahu ala Muhammad. Tapanjang sedikit, sholawat ummi, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi. Panjangi sedikit, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bila handak panjang lagi sedikit, Allahumma sholli wa sallim, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika wa rasulikan nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Terserah aja, handak panjang lagi sholawat ummi, sholawat fatih, handak panjang lagi sedikit sholawat ibrahimiyah. Ada terpanjang lagi, ayo sholawat Sayyid Ahmad Badawi. Ada nang panjang lagi sedikit, sholawat Imam Sayyid Muhammad bin Idris dan nang lainnya. Kita ambil nang handap aja sudah. Ya kalau lah, karena kita ketuju nang handap. Nang handap-handap aja. Udah ai, duduklah dengan niat karena Allah Ta'ala, mencari ridha Allah. Mulailah baca sholawat sambil meyakinakan bahwa Rasulullah itu ada hadir di dalam kamar kita. Mulailah baca sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Terus dibaca dengan khusyuk hati sambil merasakan kehadiran Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam di dalam khalwat kita. Tuntung sehari, alhamdulillah, 5000. Tuntung. Isuk gawi pulang. Kita telah malam isuk dikerjakan pulang. Alhamdulillah, sudah berlalu 2 bulan. Berarti 60 hari lah. Lebih 40 hari ngarannya, 60 hari. Ya sudah, kita ambil 40 dulu lah. Sudah, alhamdulillah, tuntung sebulan 30 hari. Terus malam isuk gawi lagi sampai malam 35. Malam 35 ini ada kejadian nang ganjil. Napa kejadian nang ganjil? Lalu di sini ditegasakan sidin, apabila melihat akan sesuatu yang datang di dalam khalwat itu, maka jangan dihiraukan akan dia, jangan dipeduliakan. Umpama dulu ada kejadian ganjil, harum semerbak seluruh kamar kita, jangan dihirauakan. Kaya pang asyik, anu, namanya menikmati harumnya, jangan. Terusakan aja, jangan dihirauakan. Jangan dihirauakan. Terus saya baca salawat, alhamdulillah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sampai 36. Isuk sampai 37. Malam ke-40 ada pulang kejadian. Ada pulang kejadian. Asyik-asyiknya membaca salawat kepada Rasulullah, harum sudah datang, sekarang datang bayangan. Datang bayangan, umpama bayangan sekelibat lu nampak menjelas, nampak banget, anu, melihat jelas, nampak bayangan sesusuk hamba Allah yang mulia, pakaiannya penuh dengan wibawa, pakaiannya penuh dengan kesucian, putih bersih, muhanya berwibawa, lalu memberi salam lawan kita, "Assalamualaikum." Jawab aja, "Waalaikumsalam." Nampak didatangi, jangan. Ai pang handak besalaman, kada usah. Terusakan aja. Kenapa? Boleh jadi itu jin. Boleh jadi. Kada apa-apa, terusakan aja. Nah, alih kalo lah, mun kada beguru dikira kena iya. Nah, mun kita beguru mursyid, datang kena ke guru. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Napa habar?" ujar guru. "Nggih, alhamdulillah, bagus ja. Ulun handak bekisah, malam 35, malam 39 ulun kejadian. Malam 35 tercium harum semerbak di seluruh kamar ulun. Napa itu, ulun kada tahu. Ulun minta penjelasan pian. Malam ke-39 ulun ada didatangi oleh sesusuk makhluk Allah Ta'ala yang penuh wibawa, penuh kesucian, orangnya begini-begini, memberi salam, namun ulun kada memperdulikan. Ulun kada handak mendatangi, ulun kada handak memandiri, ulun terusakan aja amalan ulun." Apa ujar guru? Pas sudah, ujar guru. Kenapa garang? Karena di sini penjelasannya, terusakan, jangan dihiraukan dia, dan hanya saja semata-mata ingat akan Allah. Terus berzikir kalau amaliahnya zikir. Terus bersolawat kalau amaliahnya solawat. Kenapa? Allah berfirman, "Qulillah, tsumma zarhum fi khawdihim yal'abun." Katakan olehmu ya Muhammad, ingatlah akan Allah. Kemudian tinggalkan mereka yang lain daripada Allah Ta'ala di dalam pekerjaan mereka itu, padahal mereka itu bermain-main. Dijelasakan oleh guru. Nah, itu dalilnya. Ikam terusakan aja, itu hanya permainan. Itu hanya gangguan-gangguan agar kita terpedaya, agar kita terpaling dengan tujuan kita. Tujuan kita adalah Allah. Tujuan kita adalah ridha Allah, bukan mencari ikungan ini. Tujuan kita adalah Allah, bukan mencari harum ini. Terusakan aja. Ini nampak bahasa kita godaan, permainan-permainan nang salah-salah, banyak orang yang tertipu. Busiha kena. Nang tadi tih, nang tadi pas kita pandiri, karena kita anu, blak kita pandiri. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pian, aku si Pulan. Aku si Pulan datang kepadamu begini, begini, begini. Asik bepandir. Akhirnya apa? Memberi sesuatu benda. Umpama memberi suatu benda. Ini benda, ini nah cincin. Lah, ini cincin, kamu pegang. Kamu pegang ini cincin, ini cincin punya fadilat yang sangat besar. Kamu kalau ada kejadian orang begini-begini, silahkan aja cincinnya direndam di air, diminumkan. Kalau orang begini, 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 silahkan ja cincinnya begini, begini. Nanti kalau kamu kepipit, gosok-gosok cincinnya, panggil namaku, aku akan datang. Itu. Itu. Blak diambilnya. Salawat kada tuntung, tujuan terpaling. Akhirnya napa? Jadilah bersahabat lawan jin. Sakalinya itu jin. Tapi inya kesaktian, saktinya sakti. Dasar bujur. Begitu dicoba cincinnya, bujur. Begitu dipanggil, bujur. Wah, sakti, jadi orang sakti, jadi orang hebat, berwibawa dan sebagainya. Tapi napa? Terpedaya oleh permainan syaitan. Sampailah ke Allah Ta'ala, belum sampai ke tujuan. Jakanya pian handak ke masjid, lapah-lapah menuju masjid, di tengah jalan ditawari orang, ada orang datang, asyik, ini, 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 akhirnya kada sampai ke masjid. Bulik ke rumah, aku tadi nang kaya kada sampai ke masjid, cuma dibari orang pang ini nah, ada napa mak, masker aja pang dibari orang. Tercapailah tujuan? Kada. Napa ngarannya? Terpedaya. Terpedaya. Nah, kita kada ngerti, kena guru nang menjelaskan. Tapi kalau orang salawat terus, ya, insya Allah inya dapat bimbingan secara rohaniah terus, ya. Kena datang pulang, macam-macamnya datang pulang, kayak ini. Nah, iya ni pian nang kadang-kadang orang khalwat, orang apa tu, ya nang jadi, bisa jadi penambaan, bisa jadi ini, bisa jadi itu. Akhirnya inya penambaan aja lagi, ambih jadi ini, jadi itu. Itu ngarannya gagal, terpedaya. Terpedaya ngarannya. Tujuan kita adalah Allah. Tujuan kita adalah ridha Allah. Habis, kaya apa caranya kena sampai ada kena. Terusakan aja, ujar guru. Teruslah dibaca salawat. Alhamdulillah, asyik. Hati sudah nyaman. Mulailah datang waridat dari Allah. Mulailah datang ilmu laduni, mimpi di guring bemimpi, ada nang dilajari orang, bimbingan akhlak, bimbingan ilmu. Oh, ini alhamdulillah dapat bimbingan, dapat akhirnya apa? Dapat ilmu laduni, pengenalan kepada Allah, akhirnya sampai kepada wusul ilallah, sampai kepada Allah berupa karam. Karamnya, arti karam itu tinggalam. Tinggalam di mana? Tinggalam di dalam lautan nikmat. Tenggelam di dalam lautan sholawat, tenggelam di dalam lautan nur, dia lenyap, nang ada inya lihat hanya cuma nur. Saat itulah mungkin dia bertemu dengan Sayyidul Wujud, sababu kulli maujud, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bamimpilah lawan Rasulullah, mungkin sampailah dia berjumpa dengan Rasulullah secara yaqzatan. Nah, hanyar tercapai ngarannya. Tercapai. Nah, ini seapa? Kadang-kadang orang bisa aja sekali khalwat 40 hari belum, sudah belum aja. Makanya perjalanannya jauh, kada harus sekali. Amun orang hebat, orang hampa, karena hatinya sudah bujur dan sebagainya, Rasulullah 40 hari aja, itu Rasulullah. Ya kan? Rasulullah 40 hari lah di Gua Hira. Rasulullah 40 hari di Gua Hira, kada sing keluaran, siang malam berzikir aja, ibadah aja kepada Allah Ta'ala. Akhirnya napa? Datang Jibril, hasil ngarannya. Datang Jibril membawa wahyu dari Allah, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Resmilah Rasulullah menjadi rasulnya Allah. Nah, mungkin bagi kita atau seorang salik, ketika dia sampai, saat itulah dia mungkin bisa mencapai kewalian, dapat ilmu laduni. Kawalah kita kada bakhalwat. Tu rata-rata, rata-rata orang wali bakhalwat. Kada lagi mikirakan dunia. Karena pian kada jua mingkisakan ongkos. Aku handak jadi wali, kada, siapa nang handak jadi wali? Orang nang jadi wali itu kada pernah meniatkan dalam ibadahnya itu jadi wali. Justru bila orang beribadah niatnya handak mencari karomah, niatnya handak menjadi wali Allah Ta'ala, itu salah. Apabila salah, kada mau berhasil. Nah, itulah ada kita nih, Bang, kada, aku udah kadada ai bahalwat-halwat ai. Ya sudah ai, ini kisah orang berkhalwat. Kalu ai kena tertarik, ya, kalu sudah tuha jua nih, tertarik mun nang anum-anum, dikira kada nyaman pang beisi laki. Ya kalu inya beisi laki, kayapa melayani laki, mengurus laki, bakhalwat. Nah, nang tuha tu haja laki, kadada laki. Ya kalu nang dipikirakan tuh, ongkos kada mikirakan jua. Nah, dia jua kada napa-napa. Mun dibawa juuk-juuk bagaul, mambanyaki kesalahan banar ai jua. Iya kalu lah, mun kita ni mohon maaf ai leh. Mohon maaf ai, itu cara batasalahnya mun sudah umur kepala anam jua, sudah liwat ke situ kemari jua, masih aja kita ini kahulu kahilir menguyai orang, masih aja kahulu kahilir mendengkii orang, masih aja meiri orang. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Musibah. Musibah ngarannya. Kenapa? Ngalih aampihannya. Aampihannya tuh ngalih. Ini sebuting nah, secara umum, mudahan kita jangan ini, ujar Rasulullah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Man jawaza umruhu arba'ina sanatan." Orang nang umurnya sudah labih 40, 40 lewat, masuk 41 sudah. "Walam yaglib khairuhu ala syarrihi," ternyata masih berbuat keburukan. Kebaikan tidak bisa mengalahkan dirinya. Dia selalu berbuat nang kada bagus. 40 liwat sudah umur, subuh malandau ja terus. Anang nyaman aja tuh. Nah, pian nih, umur sudah 40 liwat, bagana subuh malandau ja terus. Diapai kada mau berubah-ubah. Ujar Nabi, "Falyatabawwa maq'adahu minan nar." Bersiap-siaplah tempatnya neraka. Na'udzubillah min dzalik. Lalu timbullah istilah dalam kehidupan kita, mun 40 ni umur kada baubah-ubah jua, jadi itu dah. Jadi itu dah. Mang kada mau baubah sama sekali, mau aja, itu urusan Allah Ta'ala nang maubah, cuman kebiasaan gitu nah. Kebanyakan bila sudah umur 40 kada berubah jua, kaya itu tu pang lagi kisahnya. Kan ini sekarang 60 bangat lagi kalau bangat lagi. Mun sudah 60 nah ka hulu ka hilir membawa kuya aja. Urang nang dikuyai membuka aib urang, kaya seorang kada bekuring. Iya kada? Han supan ai jua. Mun takadang nih, mun baisi keluarga nang kaya ini dalam hati, supan ai jua, uma ai nang kaya supan aja pang jua. Ya mudahan ai diampuni Allah Ta'ala tuh, cuma kisahnya kaya itu tuh pang tuh. Nah, lebih bagus betata aja sudah. Betata aja. Izrail beparak tarus, karinya bejauh kada. Izrail beparak tarus. Nah, sehari-sehari Izrail beparak. Mbah, jangan bahayal pian umur 100 tahun. Karena ujar Nabi, "A'maru ummati," ya kada? Nang sering ulun sampaiakan, "Ma baina sittina wa sab'ina." Umur umatku itu antara 60 sampai 70 tuh. Han, nang mana 60 nih bapikir-pikir ai, pian bujur ih. Apalagi aku sudah jar 60 labih jua, udah 63 pang labihan bonus pulang. Sampai 70 masih aja, ya Allah, udah parak 70 aja masih bang mamancuk ya masih. Han. Mancuk ke situ, memancuk ke situ, mancuk. Asyik rupanya mancuk itu, hanya nguyai urang. Umur sudah parak 70, subhanallah, ya Allah. Mudahan kita jangan aja. Baik nih kalau nah, dah di rumah aja nah. Ayuha kada bakaluat, sudah ai sebuting barang nah munnya kawa, mun sudah nang kita nang tuha-tuha nih, salawat nang kada bakaluat, tapi tekadkan dalam diri kita 1000 sehari sampai mati. Sampai mati. Itu barang lah. Han menang sudah kada kawa ini 1000 barang. Karena janji Rasulullah, orang nang mengamalkan membaca sholawat, "Man shalla alayya alfa marratin harramallahu jasadahu 'alan nar." Orang yang membaca sholawat atasku 1000 kali, haram tubuhnya dijilat api neraka. Dalam hadis lain, "Man shalla alayya alfa marratin lam yamut hatta yara makanahu fil jannah." Au kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Orang jar Nabi baca sholawat sehari 1000, sehari 1000. Hanya dah, kada akan mati kecuali melihat tempatnya surga. Nah, jelas nah tu nah tempat kita nah surga. Nang kaina pian dalam Al-Quran tu nyata dalilnya. Innalladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Innalladzina qalu rabbunallah, sesungguhnya orang yang berkata, "Tuhan kami Allah." Ya kada? Man rabbuka? Rabbi Allah. Siapa Tuhanmu? Allah. Tsumma istaqamu, kemudian dia istiqamah, terus beriman lawan Allah, diamalakannya sholawat sehari 1000 terus. Kaina handak mati. Tatanazzalu alaihimul malaikah, turun malaikat pabila handak mati. Melihatnya lawan malaikat. Malaikat. Alla takhafu wa la tahzanu. Ikam jangan takutan, ikam jangan sedih. Wa absyiru, bergembiralah, bil jannah, tuh surga. Han dinampakakan. Bergembiralah engkau, tuh surga untukmu. Sudah melihat tempat gembira kada? Gembira, hanyar tutup mata. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini nang disebut sa'adatul abadiyah, keberuntungan yang abadi. Ini kalau kita handak, bah ulun nyata handak nang ini. Kini kalau kita handak. Nah, sholawat jalannya 1000 sehari. Nah, napa bakhaluat 5000 ya kada kawa jua. Mun 1000 ini kada kawa jua. Ya Allah ya Karim. Umban maka ambil hibak rapat dah nah. Ya kalau maksudnya tarapat kuban nggak pada salawat. Allahu Akbar. Nah, lalu jadi kembali, bila ada nang dilihat jangan diperdulikan, tarusakan aja. Yakni jangan ingat sesuatu yang lain daripada Allah Ta'ala itu, melainkan semata-mata ingat akan Allah yang wajibal wujud, yang mutlak. Jangan hiraukan, tetap ingat lawan Allah. Kalau kita bersolawat, jangan hiraukan apapun yang datang, tetap khusyuk, fokus, khusyuk membaca sholawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sekaligus merasakan kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikianlah yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah. Itu nang dikisahakan oleh Imam Ghazali. Berarti napa? Pengalaman Imam Ghazali. Beginilah orang-orang wali. Ada bibinian lah? Oh, banyak. Wali bibinian banyak. Ada di Barabai lah? Wallahu a'lam. Karena kita kada tahu. Nang di sini aja nah ulun kada tahu jua. Kalau pina ada nang sehari sholawat 5000, bisa aja ada. Ulun kada tahu. Nya pian kada bapadah. Ya kalau jakanya bapadah, tahu. Sama aja laki-laki lawan bini-bini sama punya kesempatan wusul ilallah. Menuntut ilmu itu diwajibkan oleh Allah lewat perintah Rasulullah, laki-laki dan bini-bini. Menuntut ilmu diamalkan sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman bibini-bini tajarang itu bener eh. Ya kada? Bini tajarang tuh ya kalau karena inya punya kesibukan masing-masing, maksudnya kada tahu lagi. Nah, cuman dahulu nang anum-anum nih, nah, tahu ilmunya tahu sudah enak kawa tuha nah, mun tuha kawa manggawi ini nah, hanya nang tuha-tuha nih pabila kah jar aku nih kawa manggawi ini nih. Nah. Pian bujur nah, mohon maaf, jangan memikirakan kehidupan cucu lagi. Abahnya ada ja nang mikirakan kayapakah cucuku ni kena jar hidup. Nah, kababanyakan pikiran menambahi, abahnya ada, umanya ada, kanapa saurang pulang mikirakan? Pian fokus mun sudah ke atas 40, apalagi sudah 60, fokus menuju Allah Ta'ala aja lagi. Jaka bahasa ringan nih menuju kematian, bekal untuk mati aja lagi. Jangan mikirakan lagi tuh urusan abahnya, urusan umanya. Ada kita ada, ya kada, cucu pulang. Nah, mun kita mengaji ini paham sudah, sudah. Nah, apa jangan dibebani lagi, sudah tuhuk baingun tuh ya dangsanak ikam lima, ikam aku pulang lah disuruh maingun cucu, umai. Ya kada? Pabila lagi mama handak baibadah nang khusyuk, pabila lagi mama handak menghadap Allah dengan nyaman, pabila lagi mama handak bekal untuk menghadap Ilahi. Han? Kami mai bacari pang, pian jua kalu nang hagan ongkosnya nah, iya pulang. Mun kada pian maingun, kayapa kami bacari? Han, gitu pulang. Napang umpamanya nang laki kantoran, bini kantoran, siapa nang baingun? Arumanya. Nah, kita nang baisi ni jua, ayu bapikir jua. Kita ya nang bapikir, nah, jangan membebani sudah sidin, kasian sudah. Udah. Banapa, barang aja cariakan tukang ingun, pian mai kada usah, kada usah maingun cucu ni. Hanya kada usah membebani diri. Hah? Nang bangat lagi itu, nang bangat lagi, umur, ya Allah, kasiannya ai. Baisi anak dua, jirinting kanan, jirinting kiri, sarak lawan laki, imbah itu balaki lawan hanyar, bawa lakinya nang dua buncu nini nih. Nininya maingun, ya Allah. Itu ngarannya umanya bahagia di atas penderitaan ibunya. Banyak kada kaya itu? Banyak. Ya Allah. Udah, kita niatakan lah. Pokoknya kita atur aja bujur-bujur, mun sudah 60 liwat nih bujur-bujur, apalagi 65 sudah aja dah. Fokus ke Allah Ta'ala aja. Makan ya kada jua, biar bahimat-himat disurungi lima macam iwak kada kawa jua. Ya kalu? Seadanya aja jua sudah makan, cukup aja sudah. Cukup aja sudah, fokus mencari ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan lagi ia berkata, "Wa yulazimu zikra tulal umri ila akhirih." Wallahu a'lam bissawab. Ingat situ aja dulu. Silahkan, ada pertanyaan di luar masalah boleh. Ada. Ikhlas nang subujurnya itu nang kaya apa? Oh, ngalihnya lih. Kaya ini aja. Manusia itu berbeda-beda. Berbeda kadar ukuran ilmunya, berbeda keyakinan hatinya. Lah, karena manusia itu berbeda ilmu dan kadar keyakinannya, sementara surga pun bertingkat-tingkat jua, kada sebuah aja, maka ikhlas pun ada tingkatannya. Lah, maka ikhlas pun ada tingkatannya. Ada tingkatan nang paling bawah, ada tingkatan paling tengah, ada tingkatan nang paling atas. Nang paling atas inilah sebenarnya nang ikhlas hakiki. Tapi bukan berarti nomor 2, nomor 3 ini kada ikhlas. Ikhlas saja menurut ukuran ini. Nang paling bawah ikhlas itu adalah orang beramal, baibadah karena Allah, tapi ada jua karena nang lain. Contoh, orang baamal, baamaliyah, maharap pahala. Imbah itu, imbah pahala tu maharap surga. Ya kada? Imbah itu takutan lawan neraka. Ini ikhlas. Tapi ikhlasnya nomor 2. Nang nomor 3, nang ke bawah nih, nang paling bawah, orang membaca baamaliyah karena Allah, Tapi ada karena nang lain biringan keinginan duniawiyah. Contoh, pian membaca surah Waqiah. Karena apa? Karena Allah. Tapi ada jua keinginan mudahan sugih. Nah, ya kalau bercampur, kalau bercampur. Ikhlas lah, ikhlas. Tapi ikhlas paling bawah. Naik sedikit, ikhlasnya paling tengah. Orang beamalia, beribadah karena mengharap pahala, karena takutan neraka, mengharap surga. Berarti kada karena Allah, karena surga, karena takutan neraka. Tapi sudah lumayan. Sudah lumayan. Adapun hakikatul ikhlas. Hakikat ikhlas itu adalah at-tabarri minal hauli wal quwwati. Bukan handak rezeki, bukan handak sugih, bukan handak surga, kadada handak maharap pahala, bersedekah supaya dapat pahalanya kah, supaya berlipat ganda, kada jua. Takutan masuk neraka, kada jua. Supaya tertolak bala, kada jua. Mbah napa? Dia ifradul haq semata-mata karena Allah, bukan karena pahala, bukan karena surga, bukan karena takutan neraka, bukan untuk menolak bala, tapi hanya ridho Allah. Ditambahnya itu pun dia yakin kada berdaya upaya kecuali dengan pertolongan Allah dalam melakukan ibadah itu. Inilah ikhlas yang sebenarnya. Kawalah kada handak pahala. Nah, bilanya kawa, bagus. Nang mana tinggal ukuran ilmu kita lawan hati kita. Melepaskan diri daripada daya dan upaya kita. Bahasa kita nang liwat belajar mengkaramkan diri, jangan ada keaku-akuan dalam beribadah. Itu ikhlas nang tinggi. Jangan mengharap pahala, jangan takutan dosa, inya maakui berbuat ibadah aja kada. Paham lah? Nah, itu nang ikhlas paling tinggi. Nang diharapnya adalah ridho Allah. Paham lah? Nah. Setelah sholat fardu isya, langsung sholat witir satu rakaat bolehlah tanpa menggawi sunat ba'diyah isya. Masalah witir. Masalah witir ini satu hadis Nabi, "Ij'alu akhira salatikum bil-laili witran." Jadikanlah sembahyang yang terakhir di malam hari itu witir. Ni ulun kada tahu lagi nih, nih. Nang betakun nih bangun kah kena malam kada kah? Anggap kada bangun leh. Anggap kada bangun dulu. Anggap kada bangun. Karena Nabi maajari dua. Kalau Umar bin Khattab radhiyallahu an itu sidin bawitir imbah bangun guring. Artinya imbah habis tahajud dan sebagainya hanyar bawitir ditutup. Kalau Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an sidin handak guring atau imbah isya. Makanya sahabat berbeda-beda. Nah, lalu tergantung kondisi. Apabila kita musti bangun akhir malam, kaina gin bawitir diulah penutup haja. Kena hanyar penutup sudah tuntung, habis nang lain-lain, tutup sarakaat. Itu nang paling bagus. Nah, sekarang kada kaya itu. Kada bangun malam apa, tapi handak menggawi imbah isya atau handak guring. Tapi kada gawi ba'diyah. Ba'diyah isya kada digawi, boleh lah, boleh ja. Boleh ja. Kadada larangan, nang terlarang itu bawitir sebelum isya. Nah, itu kan boleh. Bawitir sebelum isya itu kada boleh. Kaya apa jar? Gampang pian. Bukan balum waktu isya, mun balum waktu isya nyata. Nang dimaksud ni pian taguringan, lalu bangun jam 10, balum baisya, lalu bawitir badahulu. Bawitir bujur hanyar baisya, kada sah. Baisya dulu, isya dulu, hanyar ditutup lawan witir. Bolehlah, boleh. Nah, dah, sebuting. Berikutnya, minta ijazahkan pian salawat lawan kami. Oh, itu tadi dari Rasulullah sudah, sallallahu ala Muhammad itu sudah dari Rasulullah, sudah. Kada perlu lagi ijazah ulun itu tuh. Itu dari Rasulullah. Udah iya, cukup aja udah. Cukup dah, sallallahu ala Muhammad nyaman banget kalau itu dari Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bahkan Nabi menjelaskan bila orang tuh banyak membaca salawat sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, ini kegembiraannya nih. Maka orang yang beriman pasti cinta lawan inya, pasti sayang lawan inya. Orang nang kada katuju lawan inya itu munafik. Han, apa lagi? Tuh gegembiraannya ja, kita kada cari nitu nang dikatuju orang kah kada kah, cuman tuh mun kita tuh sudah amalan ini ketahuan orang munafik. Bila orang kada katuju lawan kita, munafik. Cuma jangan disambat munafik gitu ja. Beuh, harat banget menuduh orang. Gitu. Jadi itu sudah cukup. Ya, silakan. Ada lagi. Silakan. Bolehlah membaca selawat sambil bersepeda motor atau jalan-jalan. Bolehlah membaca salawat sambil bersepeda motor, sambil apa. Kada boleh membaca salawat itu hanya dua hal. Satu, di dalam WC, nang kedua, rahatan batagal. Paham ya? Hah? Hah? Paham lah? Batugal paham lah? Beh, iya. Kaya kada kawin. Paham batugal lah? Batugal malam. Salawat itu kapan dalam keadaan pun boleh, kecuali di dalam WC, nang kedua waktu kikuk-kikuk. Paham lah? Kada paham. Nah, paham lo leh? Nah, paham dah. Nah, boleh ja, kada masalah. Cuma kurang afdol. Nabi ditanya, diperhatiakan. Nabi bersabda dulu, "Man shalla alayya marratan wahidatan sallallahu biha asyran." Siapa nang bersolawat lawan aku sakali, maka dibalas oleh Allah 10 rahmat. Ditanya oleh sahabat, "Ya Rasulullah, orang nang membaca salawat sakali dibalas 10 rahmat itu, hatinya mahayal kah atau nang khusyuk kah atau nang hadir kah?" Itu nang hati mahayal. Nang sambil berjalan, sambil apa. Itu dapat aja. Nang mahayal, sambil mahayal kah? Sambil melihat TV kah? Rami banget inya betegang menyalahkan orang. Kenapa? Hah? Sambil melihat TV, sambil nyari-nyari. Napa judulnya? Kada ngerti ulun judulnya tuh. Judulnya Bersama. Apa tuh, hanya Suami Bersama kah tuh judulnya tuh, kada tahu jua tuh. Menyari-nyari melihat. Ayo baca salawat nah. Nah, kada apa-apa, cuman kada sempurna. Kalau orang, ujar Rasulullah, membaca salawat dengan hati yang hadir, itu subhanallah, pahalanya kada kawa dihitung. Kada kawa dihitung lagi. Bisa kada kawa dihitung lagi. Kan sudah kada kawa dihitung lagi sudah. Kada nang 20, 100 kada lagi. Kada kawa dihitung kalau kita dalam keadaan hadir hati. Jadi boleh sambil bersepeda, sambil apapun boleh. Silakan, ada lagi. Hah? Nah, deh. Siapa ngaran sidin? Di mana rajin duduk? Oh, di belakang. Oh. Jemaah kita ada nang meninggal bernama Saprah binti Basri. Di mana? Pataka itu kah? Oh. Muhyar. Oh, bini Muhyar kah? Oh. Nah, sudah kita tahlilakan. Kita bertahlil untuk pahala tahlil dan yang lainnya kita hadiahkan kepada anggota jamaah kita yang meninggal dunia beberapa hari yang lewat, yang bernama Safrah binti Basri. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah, wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah, wallahu akbar, walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Afdalu dzikri la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah, la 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 ilaha illallah, Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. اللهم صل على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة لروح سبرة بنت بصري. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين. اللهم بلغ وأوصل ثواب ما قرأنا ونور ما تلوناه من القرآن العظيم وما هللناه من قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحناه من قول سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، وما صلينا على النبي صلى الله عليه وسلم وغير ذلك بجودك وكرمك بعد قبول منا بالفضل والإحسان إلى حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، على أرواح أهل كل والصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين والأولياء والشهداء والصالحين، ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وجدنا وجداتنا ومشايخنا ومعلمينا ولأرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، واجعل مثل ثواب ذلك مع مزيد برك وإحسانك خصوصا إلى روح سفرة بنت بصري، أوصل اللهم ذلك منا إليه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه، واغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها واجعل الجنة مثواها. أنزل على قبرها الرحمة والنعمة والشفاء والمغفرة والنور والبهجة والسرور. واجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله.